إياك نعبد وإياك نستعين Bismillahirrahmanirrahim. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawqidiha. Wa la tanqudul aymana ba'da tawqidiha wa qad ja'altumullaha 'alaikum kafila. Innallaha ya'lamu ma taf'alun. Wala takunu kallati naqadul ghuslaha min ba'di quwwatin ankasa tattakhiduna aymanakum taqalam bainakum an takuna ummatun hiya arba min ummah innama yabluukumullahu bi wala yubayyinanna lakum yawmal qiyamati ma kuntum fihi takhtalifun. Walau sya'allahu laja'alakum ummatan wahidatan walakin yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha'u fala tus'alunna amma kuntum ta'malun. Wa aufu bi ahdillah. Wa aufu lan nuhun sira kabeh nepatino sira kabeh bi ahdillah ing janji ning Allah. Ing janjine sira kabeh ning Allah utawa ing perjanjian kelawan Allah. Minal bai sanging transaksi bai jual beli wal aimani lan pira-pira sumpah. Wa ghairi halan yane bai lan aiman. Idza ahadtum nalikane wis janji sira kabeh. Wala tangkudu lan aja ngrusak sira kabeh al aimana ing pira-pira sumpah sing ambek wong liya. Ba'da tauqidiha sause ngukuhno aiman tauqidiha tegese ngukuhno aiman wa qad ja'altum khali teman-teman wis kadung gawe sira kabeh sudah terlanjur melibatkan wis kadung gawe sira kabeh wis kadung nglibatno sira kabeh Allah ing Allah alaikum ing atase sira kabeh Allah mbok libatno kafilan ingkang dadi penanggung jawab ingkang dadi terlibat bil wafa'i lan nuhun. Hai tu halaktum sekirane sumpah sira kabeh bihi lan nyebut asmane Allah. Hai tu halaktum sekirane sumpah sira kabeh bihi lan nyebut asmane Allah. Wal jumlatu te jumlah ku halun dadi hal. Inna wa ta'ala wa ta'ala ya'lamu pirsa sapa Allah maing perkara tafaluna kang nglakoni sira kabeh. Utawi iki ku takdidun iku nglulu ngujo lagu maring kufar utawa lagu maring alladzina. Wala takunu lan aja ana sira kabeh kalati kaya dene wong wedok, kaya dene wong wedok nakotut ingkang rusak sapa lati. Penenun wong wedok sing tukang nenun kain. Afsad tegese ingkang rusak sapa lati, ghuslah ing tenunane lati. Benang wis ditenun rapi dirusak meneh. Ma tegese perkara ghazalat kang nenun sapa imro'ah bu ing ma. Oleh nenun mimpak dikuatin saking sakwise rapi, sakwise kukuh maksudnya dalam konteks tenunan sakwise rapi. Ihkamen dikse tak usah ngerapekno atau ngukuhno ngerapekno lagu maring ghuslu lagu elil ghusli wa garmen nang tak usah tegese ngerapekno atau ngukuhno sause tenunan iku indah rapi digawe angkatan ingkang berantakan halun jam uniksin wa utawi naksu atau niksu iku ma perkara yang kudu kang iso ndadekno berantakan apa mah halu tegese iso ngudari apa ma iskamaku ing kukuane wesu ing kerapiane wesu wa ya tailati naqadat uslah iku imro'atun iku wong wedok hamqa ingkang kumprung ingkang goblok banget hamqa iku goblok campur naif memang kata sange Mekah kanat subhanallah kanat ana sapa imro'ah sapa lagi iku tafsiru iku nonton sapa lagi tula yaumiha ing sepanjang hari nelati sausin nenon sumatang kudu mongko ngrusak sapa lati hu ing ikilah guslah tata suduna kali ngalap sira kabeh halun min domir takun ela takunu tegese aja ana sira kabeh mislas padane lati fitikhadikum ing dalam ngalap sira kabeh emanakum ing sumpah-sumpah sira kabeh mbok alap dakholan ing mlebu metu tanpa komitmen ing saenake dhewe wa ti adakol ma perkara ya kudu kang manjing apa ma ing dalam perkara bahwa salan ora ana apa syek utawa ora ana apa ma minggu saking syek maknane fasatan tegese gawe kerusakan wa qodiatan lan tipu daya
Benakum antarane sira kabeh, di antang kudu. Gambare arep entong rusak sira kabeh ka ing aiman. Antakuna supaya ento ana eli antakuna supaya ento ana sapa umat, jamaatun tegese kelompok. Iya kang telati ku arba luwih kuat aksaru tegese luwih kuat min umaten tinimbang kelompok sing liya. Wa kana lan ana sapa ahlul jahiliyah, zaman jahiliyah. Iku yo halifuna padha gawe mitra sapa ahlul jahiliyah. Al-khulafa yang pira-pira mitra, pira-pira khalif. Khulafa anu khalif. Faida wajadu mongko nalikane metuki sapa ahlul jahiliyah, aktar ing kelompok minggum saking kelompok sing liya. Wa ajalan luwih gedhe, aktar ingkang luwih akeh minggum timbang kelompok sing liya, wa ajalan luwih kuat, luwih agung. Nakodu mongko padha ngrusak sapa ahlul jahiliyah, halfa ulaika ing gawe mitra mengkono-mengkono kelompok sing dhisik. Wahala bulan gawe mitra sapa ahli jahiliyah ing kelompok sing mburi, kelompok sing luwih kuat sing arba min ummah. Inama ya bluang sini nguji sapa Allah pemisira kabeh ya tabiru tegese nguji sapa Allah pemisira kabeh. Ya tabiru kum tegese nguji kum ing sira kabeh sapa Allah apa bihi lama. Bima tegese kelan perkara amara kang utus sapa Allah taala bihi lama menal wafa'i saking perjanjian bil asli kelawan den tepati. Liang duro supaya iso mirsani sapa Allah al-mutia ing sing taat minggung sing sira kabeh wal asya lan wong sing duraka au bikau ni ummatin utawa supaya Allah mirsani anane umat iku arba luwih kuat liang duro supaya ningali sapa Allah atafuna ana ta nuhoni janji sira kabeh amla utawa ora wala yubayyinan lan iktine bakal jelasna sapa Allah lakum maring sira kabeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Ma ing perkara kuntung kang ana sira kabeh ing dalem iku tastalifuna iku sulaya sira kabeh sing dunya ing dalem dunya. Min amril ahdi sanging urusan janji wa ghairi lan yane akhir. Fi ayyu adiba gambare anto nyiksa sapa Allah taala anak kita ing wong sing rusak janji wa yutiba lan ganjar sapa Allah taala alwafiya ing wong sing nepati janji. Walau cara mau mengersakno sapa Allah la ja'ala kene gawe sapa Allah kumeng sira kabeh kowe digawe umatan ing umat wasidatan ingkang siji. Manane ahli dine tegese ahli agama wahidin kang siji. Umpama Allah ngersakno sak donya agamane sitok. Walaki yudillu tetapi ning nyesatno sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah ing man wa yasdilan nunjukno sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah ing man. Walatus aluna dine bakal cintakok sira kabeh yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Soal tabkitin lan takok sing meleh-melehno, sing mencaci maki, sing meleh-meleh. Ama sing apa wae kuntum kang ana sira kabeh. Iku tak maluna iku nglakoni sira kabeh. Itu jauh supaya den wales sira kabeh alaihi ngatasi mata malun. Alaihi ala amalikum tama kuntum ta'malun. Wala tatakhidhu lan aja ngalap sira kabeh aimanakum ing sumpah-sumpah sira kabeh dakolan ing mlebu metu tanpa komitmen benakum antarane sira kabeh. Kararahu bolan baleni sapa apa ing dawuh dakolan benakum tak kidan krana ngukuhno hukum, krana memastikan hukum. Fatazilla mongko dadi mlecet apa kodamun, apa dilamahan, agama hukum tegese dilamahan sira kabeh. Amma hajjatil Islam saking dalan lurusi Islam. Kowe nak nggawe komitmen mbok rusak, iku padha karo ngrusak citra Islam. Badha tubuh dia sause tetepe kodam. Istiqomah dia tegese tetepe kodam alaiha ing atase mahajjatil Islam. Wa tadzukulan jadi ngicipi sira kabeh asuha ing elek adab tegese elek dimal sebab perkara. Sodatu pangalang-alangi sira kabeh ansabilillah sanging dalane Allah. Disodikum tegese ngalang-alangi sira kabeh anil wafa'i sanging nuruni bil ahdi lan perjanjian. Au bisodikum utawa sebab oleh ngalang-alangi sira kabeh ora kok misaliyani sira kabeh andu saking sabilillah. Li ana bukrana sak temene kelakuan iku istan den gawe sunnah digawe panutan sapa dikum sira kabeh. Walaupun ayu tetep kedhe sira kabeh ada pun disiksa azimun kang loro fil akhirat ing dalam akhirat. Wala tastarulan aja tuku sira kabeh, aja amrih ganti sira kabeh. Kowe aja gawe ganti di ahdillahi ing janjine Allah. Mbok gawe genti kowe mung golek samanan ing regane dunya kalilan kang sithik minat dunya sanging barang dunya. Di antang kudu gambaran teng tak sira kabeh ing ikilah ahdam wa li ajlihi krana arae samanan qalil li ajlihi krana entuk samanan qalil. Innama indallahi huwa khairul lakum.
Innama indawahi, innama insinal te perkara indawahi kang ana ing kersane Allah minas sawabi sanging ganjaran. Dua tema yo kholon luwe apik lakum kedue sira kabeh, mimma dibanding perkara dunya kang ing dalem dunya. Ing kuntum lamun ana sira kabeh ku tak alamu nang ngerti sira kabeh dalika ing kono-kono perkara. Nek kowe ngerti fala tanggudu mongko aja ngrusak janji sira kabeh. Ma indakum yang fadil. Mal te apa wae indakum kang mungguwe sira kabeh. Apa yang menurut kamu minat dunia saing dunia iku yang fadil mesti bakal entek, hilang, musnah apa ma indakum. Yafna tegese rusak apa ma indakum. Wa ma indallahi wa ma te apa wae indallahi kang ana ing kersane Allah. Utawa menurut Allah iku bakal mesti abadi, dari muntik si abadi. Wala najziyanna wala yajziyanna lan iktine bakal males sapa Allah. Walana jizianna lan tine bakal malas ingsun Allah bilya iklan ya wanuni lan walana jizianna aladina ing wong akeh sabaru kang padha sabar sapa ladina alal wafa ing atase nuhuni diuti lan pira janji ajrum ing ganjarane ladina di ahsanima lan bagus-bagus perkara kang ana sapa ladina ya malu nang lakoni sapa ladina ahsan tegese ahsan utai dawu ahsan nang mriki ku bimakna hasan lan manane hasan. Man amila sholihan min dzakarin aw unta wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Man desapane wong amila iku nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh min dzakarin saking lanang aw unta utawa wedok. Siapapun sing nglakoni ngamal saleh wa halil teman mukminun iku iman ning wujude Allah atau iman ning walesane Allah. Wong sing nglakoni saleh lan iman falanuhyiyanna yektine bakal nguripno ingsun iman hayatan lan penguripan thayyibatan ingkang indah ingkang enak. Qila den dawuhna apa ngene, sing jenenge urip enak piye? Ya hayatul jannah, yaiku urip sok ning swarga. Nek ning donya ora ana enak. Wa qila fid dunya, ya ning donya bil qanaati kelan nampa paringe pangeran kelan riman. Awis rezeki halal utawa rezeki sing halal. Wala najziyan nahu nek dene bakal malas ingsun ing wong akeh ajrul ing ganjaran wong akeh di ahsanima. Kelawan bagus-baguse perkara kanu kang ana sapa ladina iku ya malu nek padha ngamal sapa ladina. Pun ingin kalau terangkan masalah apa tamsil. Terus teng Arab riyen zaman Nabi Sugeng niku wonten tiyang terkenal Kumrung Hampok. Dia itu seorang perempuan kaya yang punya karyawan banyak. Niku tiap pagi dikenenun damel cara sakniki damel sarung songket utawa damel baju tenunan. Tapi ketika pun kukuh pun indah dibubari meneh. Engko ditenun meneh. Nek pun indah pun selesai dibubari napa meneh. Dan itu tamsil bagi siapa saja yang punya amal soleh pas tuwa napa diru dosa. Niki pancen paling miris. Mulai cilik soleh sesuai fitrah. Gede-gede kurang ajar. Pas tuwa tambah parah niku batalonan. Terus ngeten kula tak cerita riwayat ini. Sebelum kula cerita ilmu akal, kula tak cerita riwayat. Ayat dua hadukum antakuna lahu jannatum min nakhili wa anabin tajri min tahtihal anhar lahu fiha min kulli samar wa asabahu kibaru wa lahu dzurriyyatun du'afa fa asabaha isarun fihi narun fatar. Jadi artinya dasar ayat ini ngeten. Apa kamu ingin jadi seseorang yang punya perkebunan kurma dengan segala fasilitas perkebunan yang hebat, ini ku tajri min tahtihal. Terus lalu pihak mengkulit samar. Di situ ada perkebunan anggur, kurma dan beberapa buah-buahan atau tanaman lain yang dibutuhkan. Lalu pihak mengkulit samar. Terus wa'asobahul kibar. Ketika si pemilik kebun itu sudah tua, sudah renta, tidak bisa kerja. Walahu dzurriyyatun du'afa. Dia punya anak cucu yang masih lemah, cilik bisa mergawe. Terus fa'asoba isarun fihi narun fatar. Ketika wis tua, dia sudah renta, anak cucunya masih lemah, kebun itu kena bledek, kena prahara, terus hancur semua. Itu ya begitu saja Allah jawab ngoten. Karena itu tamsil terus antar sahabat itu maksudnya itu piye. Ibnu Abbas yang dikenal ahli Quran, beliau dilakopi tarjumanul Quran. Iku terus dawuh iku kaya wong mukmin saleh mulai cilik nganti remaja saleh nganti tuwek saleh pas ape mati yang akhir dari segala ending hidupnya akhir hidupnya
dia menjadi ahli maksiat, terus dia mati. Jadi kampanye dia menutup segala potensinya dia, sing mestine iso diwaris sing anak putu. Sedekne tuwek-tuwek mati dalam keadaan citra yang buruk, mergo maksiat, mergo macam-macam dosa. Jadi kampanye cara kasarane cilik mondok tuwek niai, mestine anak putune diceluk Gus, pas sampe mati jatuh. Bar anak putune gagal dadi napa? Gus. Mestine mati di kholi, akhirnya mati dipisah. Mana kalau dulu orang belum jadi gede teman-teman tidak jatuh ke lorong. Soalnya kalau mau janji berpengiran, soalnya ngaji ngeten-ngeten, gak prospek lah kalau lakon. Kalau suwun jenengan seneng kalau jadi anak, seneng ngali metok titik, seneng lian, kuat lah. Itu macam ini. Dan ini terjadi di mana saja. Terus ini pun nak cara ahli hakikat oleh nafsi ini ngeten. Ini rumah. Sebetulnya saat kita yang alam di alam yang kita tidak pernah paham. Wa id akhadha rabbuka min bani adama min dzurriyyihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim. Ala tunawah birabbikum qalu. Sebelum manusia mengenal alam raya ini, itu sebelumnya manusia itu yang paling dikenal adalah Tuhannya. Jika kita dulu di alam bawah sadar, entah itu kapan kita tidak pernah tahu, tapi pernah ditanya sama Allah, alastu birabbikum. Apa kamu ngakui kalau saya ini Tuhan kamu? Itu semua unsur kita zaman tesih gen, tesih fi zuhuril abad. Kita masih di gegeri bapak, unsur sperma yang masih di bapak-bapak kita. Niku menjawab qalu bala. Ya Gusti, saya ngakui engkau Tuhan kami. Ini rumah. Terus itu ada ulama yang modern, kados Imam Fakhrul Razi dan beberapa ulama yang merasionalkan itu. Itu logikanya gampang. Manusia itu tercipta dari sperma. Sperma itu tidak bisa ikhtiar untuk wujud. Manusia pernah di janinnya ibu. Dia ketika janin di kandungannya ibu. Jadi segala desain manusia itu diciptakan dari lemah. Dari unsur lemah, nggak kuat, rentan. Sehingga sebetulnya unsur kerentaan ini dari sejarah pernah di gegere bapak, terus pindah ning kandungan ibu, terus jadi bayi yang lemah, ora roh popo, bahkan tidak tahu kebutuhannya apa, yang bahaya pada dirinya apa, itu semuanya tidak tahu. La ta'lamuna shay'a wa huwa akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna apa. Justru karena kita tidak pernah tahu apa ini, itu Allah punya alasan. Kenapa kamu bantah saya, kata Allah? Zaman kita jadi janin di kandungan ibu, itu sudah ada rezeki pada kita. Zaman kita cilik ndelalang tembok sing sayang, kita bisa makan. Tapi setelah kita tua, kuat kayak saya sekarang ini, kayak kuat, itu punya teori yang menafikan fungsi Tuhan. Agak PNS kayak iso mangan, agak kerja ning pabrik kayak iso nopo. Terus kita punya teori-teori yang merusak reputasi Tuhan, yang sudah berpuluh-puluh tahun punya reputasi maringi rezeki kita zaman kita lemah. Nah itu juga merusak fitrah. Begitu juga masalah saat tani sampai kubur. Kalau bolak-balik ngomong dan saya tidak akan bosan sampai pulau mati. Kita ini pernah beratus-ratus tahun tidak wujud. Ini ruang tenang. Kita ini pernah beratus-ratus tahun tidak wujud. Misalnya pulau lahir tahun 1970 itu beratus-ratus tahun orang makhluk jenis barat itu orang makhluk jenis sampean juga enggak ada. Tahu-tahu kita lahir dan sadar kita ada. Kita tahu langit, tahu bumi, roh wedok, roh duit, roh kemerungsung, roh macam-macam, yaitu utang barang, di kasus barang macam-macam. Kita sadar kalau kita wujud. Tapi setelah kita wujud bisa berpikir terus dari wong kafir. Aida mitna wa kunna turaban, inna lafi khalqin jadid. Apa betul setelah kita nanti hancur lebur jadi tanah? Apa betul kita akan kembali? Mulane ketika di Quran, wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum aida kunna turaban, inna lafi khalqin jadid. Kalau sama-sama teori baas itu aneh, tangi sama kubur itu aneh. Mau jadi lemah, jadi tanah kok tani men. Dari pangeran, podo-podo aneh wujud kita yang sekarang. Kita beratus-ratus tahun yang lalu nggak ada. Tahu-tahu kita wujud. Harusnya yang lebih aneh itu wujud kita yang sekarang. Tapi wujud kita yang sekarang kita yakini ada.
Tapi wujud kita yang nanti kita meragukan hanya karena kita tahu sekarang wis jadi lemah, jadi tulang apa? Kenapa kamu tidak menghormati reputasi Tuhan yang jelas-jelas terbukti mau mengadakan kita dari ketiadaan? Paham ya? Itu juga mungkiri fitrah. Fitrah kita itu ngakui kalau kita ini pernah ada. Tapi keangkuhan kita karena kita sering melogika sesuatu, bahwa orang mungkin jadi lemah, jadi manusia, terus bilang mohal. Seperti orang-orang komunis, orang-orang yang tidak beragama. Mulanya ketika ada pengiran, wa in ta'jab fa'ajabum qawluhum aidha kunna turaban inna lafi khalqin jadid. Ulaikal ladzina kafaru bi rabbihim wa ulaikal aghlalu napa fi anaqi. Unsur kekafiran itu pasti dimulai dari mengingkari fungsi Tuhan. Nggih, mengingkari fungsi napa? Jadi misalnya ngeten. Nah, kertas tak obong itu mesti kobong. Nah, banyu diombe mesti seger. Karena dia berlama-lama berteori secara materi, terus dia tuh mengatakan seakan-akan di luar teori yang lazim ini tidak masuk. Nah, lama-lama dia mengkiri fungsi Tuhan, mengkiri fungsi Tuhan. Was mohal, sebenarnya kiamat dia mohal, ono wong tulang belulang dia mohal, dan sebagainya dan sebagainya. Nah, kita ini jangan dirusak oleh teori-teori kayak begitu. Mulane kula niku nanti tak berarti yang Gus jenengan yo wedi mati. Kak, kan bar mati kiamat jadi ratusan tahun terus ya wopo. Wah, kurang ajar tak kok ini. Ben setelah saya mati itu kan kiamat masih ratusan tahun. Mbok sudah 2012. Nggih kula seneng mawon ngomong kiamat itu. Mestine wis sampeyan seneng kabeh, tak pikir kasusnya itu akeh. Kudune nggih napa ten? Nggih biasa mawon. Nggih kula cara kiamat itu ya tenang mawon, nggih biasa mawon. Tak pikir ning dunia pengirane Allah bar kiamat itu tetap sinten. Dan kenangan saya dengan Allah selama ini ya baik-baik apa. Kula yakin seyakin. Sampeyan ora yakin urusane sampeyan, kok ora kula tetap yakin. Nyata nih. Teorinya itu gampang. Kita pernah beratus-ratus tahun dalam ketiadaan. Toh kita juga baik-baik saja. Nggak ada apa-apa. Setelah wujud di semlete, nikmati dunia, marung, nyentak uang, karu-karuan. Ya biasa-biasa. Kenapa kita ragu atau gampang menghadapi ratusan tahun yang nanti? Mulai kalau itu dikoncok Gus setuju. Aku itu nak sinau sergap ini, aku tidak jajak terus railing uang. Aku nak railing uang nak isin. Jauh lah ya. Kena railing uang jajak isin malah ada isin, malah aman tuh ya. Orang itu bayangkan nak isin kan isin. Kayak apa kalau saya jadi dia? Isin itu kayak opor. Kau katoan cekak melakukan ngalor. Jangan kena isin malah ada isin tuh. Mungkin lakoni wega. Gak isin. Malah enak tuh. Oh cangkemmu malah edan kok enak. Lek dhewe warani edan kok isin ya padha wong edan ya ora duwe napa? Isin. Berarti aku mbek kowe pikirane padha kacone ya padha kacone. Ya itu sudah begitu manusia itu cara berpikir sama-sama napa? Yang penting apapun kekacauan kita yang dikane Allah. Ojo sampai rumus apapun itu menafikan fungsi tertentu Tuhan. Niku kula bolak-balik ngaji teng mriki matur. Kula niku gadah kitab sing aran tiyang India. Ya menawa biasa ndelok. Ya wong India kata sing wong bloter-bloter. Tapi waras tauhid e. Niku yang aran seorang raja, Mas. Kitab itu antik termasuk pun anak bulan. Itu dia saya sering belajar kitab tauhid. Tapi ya biasa standar. Itu dikarang oleh orang India. Dia seorang raja di zaman dulu. Itu dia cara ngajari tauhid itu lucu. Begini caranya, supaya orang kenal Tuhan. Orangnya orang sekarang, sekitar 300 tahun yang lalu, terus barusan kemarin sekitar 3 abad. Ini gue nggak dia cara mendidik. Jika Anda ragu bahwa api itu mungkin saja tidak membakar, kasus mujizatnya Nabi Sinten Iqra. Jika Anda ragu, mata batu ditutup tongkatnya Nabi Musa, terus mengeluarkan mata roh. Jika Anda ragu bahwa laut merah dibelah tongkatnya Nabi Musa terus terjebak jadi jalan raya. Itu jarene sing aran kitab tadi itu cerita dia. Andai kan tidak pernah terjadi, seumur manusia itu tidak pernah terjadi bahwa telur itu bisa melahirkan ayam. Jadi ayam jadi gede.
Yo terus ayamnya boleh itu rapi barang rapi yo ngelahirno telur meneh. Kok anak putune selingkuh meneh, yo duwe anak turun meneh. Sampai berkembang biak berjuta-juta ayam. Andai kan itu tidak pernah terjadi seumur-umur bahwa reputasi telur itu begitu, dan kamu bilang sama orang-orang kafir, sing rasional, tentu dia akan bilang muhal bahwa telur itu akan bermasa depan kayak begini. Berhubung sering terjadi, dan perlu dicatat orang-orang kafir itu ya tidak ikut menterjadikan. Perlu dicatat, ini catatannya orang-orang kafir itu komentator dan para pakarnya juga tidak ikut menterjadikan. Karena sering terjadi terus kamu bilang telur ini nanti bisa menetas jadi ayam. Ayamnya bisa selingkuh terus juga anak meneh. Turunnya selingkuh meneh terus sampai populasinya berjuta-juta. Oh iya memang begitu, bisa ya. Padahal saat dia mengatakan bisa ya, tidak ikut membisarkan. Artinya kendali telur dua anak menetas itu kendalinya orang yang ini. Enggak titik-titik udah selingkuh dua anak putu, yo ini ramelok. Artinya dia mengatakan bisa ada bisa itu kan karena menyaksikan saja. Oh iya, biasanya memang begitu. Iya, saya sering melihat begitu. Nah kalau hanya melihat, oh iya bisa begitu, saya sering melihat begitu. Berarti dia harusnya kan tidak ikut menentukan mohal atau tidak mohal. Karena yang sering terjadi bagi dia pun mohal. Maksudnya gini kata yang ngarang kitab itu. Karena sering terjadi kan dia bilang nggak mohal. Tapi yang jarang terjadi kayak kasusnya Nabi Ibrahim dia bilang mohal. Tapi yang sering terjadi kayak telur dia bilang enggak mohal. Padahal kasusnya sama kata pengarang tadi. Misalnya diwalik gini. Wah, wong kopong mesti mati. Cerita Nabi Ibrahim itu bohong. Mohal ya, cara dia mohal. Terus sekarang misalnya dia saya tanya, kalau telur punya menetas terus jadi ayam menurut kamu mohal enggak? Oh enggak mohal, itu biasa terjadi. Loh, untuk ukuran mohal itu kan karena dia tidak membayangkan ada api membakar kayak begitu orangnya tidak kebal karena dia tidak bisa. Nanti kesimpulannya karena dia tidak orang kebayang ini api bakar wong orang kobong ini ra iso. Lah podo kalau ukuran mohal karena dia tidak bisa kata pengarang tadi. Iki ndok. Umure lagi rong dino ndok. Kalau di ngerami kan biasa pinten-pinten. 21 hari. Iki lho, gawe kowe netah saiki. Oh dia terus bilang, wah saya tidak bisa. Lah iya telur iki lho jare menetas jadi ayam menurut kamu bisa, menurut kamu mungkin. Lah ya saiki tetep saiki. Wah ya tidak bisa, harus 21 hari lagi. Lalu setelah 21 hari status bisanya itu karena siapa? Ya pokoknya bisa, tapi ya tidak saya kan gitu ya. Ya pokoknya bisa, tapi tidak saya. Lagi siapa? Ya pokoknya bisa, tapi tidak saya. Artinya menurut teorinya Allah sama saja. Saat Nabi Ibrahim dikatakan tidak bisa, ya dia ada ikut andil. Saat dikatakan telur bisa jadi ayam, dikatakan bisa. Dia juga tidak bisa memisahkan, jika tidak menentukan bisa. Artinya ngeten, nak nuruti ngoten sealam raya ini ya kita tidak bisa semua, tidak bisa. Lain Nabi Ibrahim jadinya ambil pangeran. Nabi Ibrahim itu top-topnya Nabi. Anin Nabi milata Ibrahim mana? Dari Nabi Ibrahim ya lucu. Ini wis Nabi papan atas dia takut. Gusti, kulo niku tetap kepengen roh. Caranya dengan murid wong mati piye? Robi hari ini kayak patofil mau. Mungkin jadi lemah, jadi tulang belulang. Kok urip meneh carane piye? Pangeran tersinggung. Qala awalam tu'min. Lho kowe ora iman kan aku isanan dari. Nggih iman Gusti cuma ra marem aja. Nggih kula mun iman tapi mboten marem mawon. Qala bala walakin lihat mainan apa? Nah pangeran berhubung Nabi Ibrahim takoke ora kaya Abu Jahal macam kepen roh tenan. Ya ngene ya. Golek pitik papat dari beberapa jenis kon ngetok-ngetok. Baru diketok-ketok. Semua bagiannya diletakkan di gunung yang berbeda. Terus panggil. Barang date dicekal, titik kepalanya dicekal. Barang dipanggil, yang ekor ya terbangan, terus mulai cakare, sayapé kabeh terbangan, terus kumpul dari sitok, terus jadi titik menang, jadi hewan yang terhormat. Terus dari Nabi Ibrahim, mungkin Gusti, sekarang tahu betul, jenengan itu kuasa. Ternyata pangeran tersinggung, gak ada tetap goblok.
Aku tetap mantel dari pengiran. Ora iso. Karena Nabi logikanya gampang. Nabi Ibrahim menganggap peristiwa itu hebat. Ayam yang sudah dipotong-potong jadi ayam utuh hidup. Itu cara Nabi Ibrahim nggak mungkin, ora iso. Nara pangeran. Ya tapi pitik sing wajar bedino liwat ning omahmu sing mbok rumah. Iku nara pangeran kudu yo ora iso, kowe gawe yo ora iso. Mulane ketika Nabi Muhammad, Gusti, kula kepen mukjizat kados Nabi Ibrahim. Pitik diketak-ketok dadi pitik nek kowe ora iso gawe. Mas pitik sing umum-umum iku kowe ora iso gawe. Dadi nek cara aku, Mas aku dadi pangeran, rumangsaku pitik sing biasa wis nunjukno kekuasaanku. Ora usah ngenteni diketok. Paham? Dadi nek kowe hebat tenan, nek wali tenan, dene pitik biasa ya kekuasaane pangeran. Kalau biasa lele biasa ya kekuasaane. Karena lele yang umum saja tanpa liwat diketok-ketok kowe ora iso gawe. Pitik sing mburi omahmu ya kowe ora iso gawe. Wedhus sing biasa-biasa iku ora iso. Sama. Tapi kenapa pangeran kok arani hebat ngenteni diketok-ketok dibaleni? Dari pangeran tersinggung. Wong sing biasa kok ora iso gawe kok njaluk sing luar. Biasa. Nah itu cara melatih tauhid. Kulo kagum tenan sing aran. Padahal wong India, mestine kan pinter wong Indonesia. Tapi kayak kadang banyak yang India pinter-pinter. Makanya dalam sejarah itu Islam Indonesia lewat itu. Jadi kulo seneng sinau kitab karangan yang Medina, yang cuma akhir-akhir ini benbal jasa sering sinau kitab karangan itu Indonesia. Mulanya Fathul Mu'in itu populer di Indonesia. Jadi sekarang yang dulu ini. Ini penting kalau aturakan karena kita ini nggak usah kangen be mukjizat be keramat. Tanpa keanehan-keanehan kados Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Sebetulnya ayat-ayatnya Allah dipertontonkan setiap hari, setiap saat. Mane terus era Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku wonten dawuh wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'iriyati bi janahihi illa umamun amsal. Cek manuk biasa, cek pitik biasa yo kabeh dadi bukti kekuasaan. Kita tidak usah nunggu kekuasaan Allah ngenteni sesuatu yang spektakuler. Itu malah repot. Di Pulau Bali ini malah. Jadi yang penting kolaborasi sama orang percaya. Nah, kalau penting misalnya wonten tiang-tiang awam itu, Gus jadi wali itu, nang Indonesia itu, nak Jumatan yang Mekah, itu mungkin tak? Ya mungkin itu iso. Mana kalau rasa sakit Gus, iso jajal lah iso. Jajal lah iso. Mungkin sakit tenan. Ya bodoh wali-wali ora. Tapi jare itu sakit. Ya wali ora iso. Dukung pangeran di sana dadi. Selagi lah pangeran di sana ya. Wah, ora bodoh ae ke wali ke ora. Bodoh. Bodoh ra isane ambil. Bodoh ra isane. Ya. Iya. Bodoh kok malah aku ora kepen dadi wali sing model ora kepen, ora tertarik, agak minat. Wah, pasti jenengan ora iso. Aku iso bodoh ra isane. Sabtu kodir kon ini kok tak kok jenengan saged nemu ra iso. Isane mergo dikersakno. Ada foto kan aku nek dikersakno kenapa? Tapi jenengan kan gak ketuaane lah ya, wis senior ya ketuaane tapi foto teori keyakinane sama. Jadi sebenarnya gampang itu. Nabi Musa apa ya ora iso. Mergo dikersakno sinten? Malah wong berguru tongkat Nabi Musa dari sini. Tongkate yo kayu pangon dijupuk. Berhubung sing nyekel Nabi Musa ana mukjizat malah wong golek tongkate itu. Cara tiga anak pulau boten purun lho. Lho tenan hakon, cara tiga itu tak nggo nopo. Kenapa kan salah? Lho dia tergunane opo? Misalnya tak sebrak wali merapi itu sakjur malah kena itu malah repot. Misalnya wong liya mati kabeh kecuali jenengan. Malah nak warung ora ono kancane. Wong itu perkara-perkara piye malah lorong. Ya sampai rasa ditongkat sesore wis ngeten-ngeten mawon sampai ngenteni mati pun. Mulane Nabi Muhammad niku mboten angsal jaluk mujizat sing aneh-aneh. Niku kebodohan. Akhirnya jadi nopo? Kebodohan. Itu bener kok. Bener ceritanya Abdul Hamid Khan yang India. Jadi sebetulnya manusia itu mengatakan mungkin tidak mungkin itu hanya berdasar didikte hukum adat. Kalau sering terjadi dikatakan mungkin, kalau tidak sering terjadi dikatakan mungkin. Tapi saat sesuatu itu dikatakan mungkin oleh manusia, ya manusia sendiri ya tidak ikut menciptakan, nggak bisa ngatur detail-detail. Paham ini supaya sampai cara iman itu benar. Ini kalau mau kepengen, tugas ulama namun tunggal. Orang itu dilatih iman secara benar. Mulane wong sing mikir sesaat
iku luwih apik tinimbang ibadah swidak. Mergo ulama lah yang bisa mengawal tauhid. Itu kalau misalnya kalau nggak contoh, kita ini beratus-ratus tahun dalam ketiadaan, ya baik-baik. Tapi kita akan gampang dengan ketiadaan kita nanti setelah kita meninggal. Kadang bayang anak mati wongko, mlebu swarga tan rokok. Pasti terus aku mikir rokok. Warna panik, nggak tahu jawabannya terus nggak ditutup-tutup. Swarga tan rokok, swarga apa? Terus istighfar, astagfirullah, gom-gom mlebu nopo. Jadi panik tapi di kesimpulan. Di rumah-rumahnya terberharap masuk nopo. Ya tidak apa-apa, begitu tidak apa-apa. Yang jelas kita ini sama-sama punya masa lalu yang kita tidak ada. Kemudian sifat kekuasaannya Allah tanpa campur tangan sama sekali kekuasaan kita. Tahu-tahu kita wujud. Itu saja buat bukti bahwa wujud kita dan nanti ketiadaan kita terwujud kita lagi kabeh kersane Allah. Disebut nomor inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti kula yo ora roh mati kapan urip kapan kabeh dalam kendalinya Allah Subhanahu wa taala. Lah kekukuhan iman ngeten iki aja dirusak oleh teori-teori fisika atau teori-teori materialistik yang menghambat kita. Nah, kowe ngono iku berarti kok wong wedok kumprung sing berjahit ditenun dirusak meneh. Jahit ditenun dirusak napa? Itu ngendikane ulama-ulama tafsir. Jadi logika tauhid kita itu tidak boleh dirusak. Kalau nu cerita unik ya, sanggeng para nabi dan saya punya sanad misal sampai ini. Tauhid itu kan. Jadi suatu saat ini kalau warai, tauhid itu gak usah mikir kan. Imam Asy'ari itu dianggap presiden tauhid ahli sunnah wal jamaah karena yang menemukan logika-logika tauhid ahli sunnah wal jamaah Imam Asy'ari. Itu beliau pernah berpendapat iman itu harus dengan hujjah, dengan logika yang mantap. Jadi tidak boleh iman itu pakai taklid. Taklid sudah hanya mengikuti. Kita harus bisa berpikir sendiri. Terus beliau ditanya, tapi Rasulullah dulu menerima iman dari orang-orang desa, Bedui yang nggak bisa mikir. Terus kata Imam Asy'ari, kata siapa orang-orang Bedui tidak bisa mikir? Kadang orang Bedui untuk menemukan Tuhan lebih cerdas dibanding kota. Pintar tenan Imam Asy'ari. Ini survei tentang desa-desa. Wong desa senengane ternak. Itu ditanya. Wong Bedui. Bima araf tarobak. Kowe ku ngerti pangeran carane piye wong Bedui. Pokoke nandur kurma bar mangan angok turu, angon meneh mangan turu. Soale uripe ngoten iki. Angon kok napa? Soale iki uripe. Pokoke bar angon mangan angok turu. Gregeken sing mangan angok. Wong kota berperadaban, tahun doktor, profesor, S1, S2 kan ada tahapan-tahapannya. Ternyata ketika survei itu dimati-mati be wong desa. Cek goblok ya kowe, carane karo pangeran mbok takono iku barang gampang. Padahal dia tidak pernah belajar ilmu logika, ilmu mantek. Itu barang gampang. Terus bima araf-araf. Lalu cara kamu tahu bahwa Tuhan itu ada gitu. Jawabnya al-ba'ratu tadullu 'alal khair. Ba'ra maknane pletong garis. Nah, ana pletong mesti ana ontane. Gak mungkin ana pletong tak ono. Untuk. Imam Asy'ari iki kok kacau soal jawabane pletong. Ana pletong mesti ana ontane. Jadi al-ba'ratu tadullu 'alal ba'ir wa atharul aqdam tadullu 'alal masir. Nah, ana bekas tracake wong, berarti barono sing iki. Lah ana ana alam ana bumi mesti ana sing gawe ngono kok tak ono blok-blok malah digoblok. Lho nggih. Ternyata teori itu lebih mudah ketimbang teori yang dibikin Imam Asy'ari. Al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis. Labud damim muhdis. Alam merubah. Nak mutaghayyir iku nunjukno barang anyar. Nah barang anyar mesti ana sing malah rumus kok. Akhirnya malah cari sadar, ternyata teori itu gak ruwet timbang teori kok. Itu tidak gampang ya. Mau peleton yang mesti orang apa? Orang tinggi itu. Al-Ba'rah itu orang peleton mesti orang mentah. Orang berkata terasa aneh, wong liwat mesti orang tinggal. Kan tidak tuh. Paham gitu, terus ini jadi pengetahuan yang ini jenengan. Sebenarnya logika tauhid itu tidak perlu kita belajar.
Semua orang akan berpikir bahwa alam raya ini ada yang menciptakan, ada yang di. Cuma itu tadi, ketika orang itu terlalu materialistik, terlalu kena hijab, terus lama-lama logikanya nafsu itu lebih kuat ketimbang fitrahnya dia sebagai manusia. Itu betul paling gampang ya, sing Quran sering mengulang-ulang. Ini dawuh Sidina Ali. Kalla balrona ala qulubihim maka anu yaksibun. Misalnya orang itu ketika jadi janin itu kan sudah butuh gizi, butuh asupan. Kita tidak tahu persisnya kayak apa, tapi 9 bulan kita jadi janin bisa hidup dengan asupan gizi yang didesain Tuhan. Terus kecil, tua, setelah kita ikhtiar, ya ikhtiar, bisa boleh duit, seakan-akan kita bisa punya rezeki itu kalau kerja. Bisa hidup senang itu kalau punya penghasilan tetap. Kita pakai logika-logika kita sendiri. Terus nggak bisa dia membayangkan urip tambah rezeki tetap per bulan biro terus caranya dia. Lalu pengiran tersinggung bahwa kita sebagai manusia punya cita-cita ingin punya penghasilan tetap Allah tersinggung. Tapi menafikan reputasi Tuhan zaman kita belum bisa ikhtiar toh punya rezeki itu yang mari pengiran apa? Ada pangeran tersinggung. Zaman gue jadi janin rezeki mau pokok akalam kau tetap. Zaman gue cilik rezeki mau pokok akalam kau tetap. Mestinya kita bilang gini, ya Allah, kalau saat ini iso kerja, rezeki kula kok kerja. Zaman kula janin nggih pokoke kabeh sing ngatur jenengan kula dhewe ora. Tapi jangan menafikan cara-cara Tuhan yang bisa melakukan cara apa saja untuk mematok rezeki napa manusia. Mana ada sampai ya, wali kalah, wali tetap kalah sebenarnya. Ibu wonten cerita tentang hikam, kalau bolak-balik maca tentang hikam. Ada seorang wali senang sholat, saking senengnya sholat itu dia neman. Berbagai besok kudu ning pasar kerja hanya untuk sesuap nasi ben iso mangan, kok nek sesuap mangan digono apa? Sesuai dengan ngelone pengiran Gusti. Wong kula niku wali bedina sholat, tapi mangane kok ngenteni kerja teng. Kula niku pengen di rezeki sing dadekne ora usah kerja. Tenang, ini pasar dituduh nyolong, dituduh nopo, dituduh nyolong di penjara, angker esok diransum mana? Lalu ini cerita ketiga, angker esok diransum nopo? Gusti, kenapa jadi kejadiannya begini? Ya kan kamu yang ingin rezeki tanpa kerja di penjara itu. Kapok ini marahin pangeran nopo? Wah, ampun Gusti, soalnya terserajin. Ampun deh. Pangeran tersinggung. Jadi pangeran itu diwarai. Mati walilah nak mari pangeran terus apa? Ya, dari lorong. Dan itu cerita di kitab-kitab sufi memang begitu. Jadi makanya cara ilmu tasawuf kun muradan wala takun muridan. Kuwi aja geman duwe karep. Ben ora karepe pangeran. Maksudnya sampean ndak usah punya per. Kalau kadang wong bayang ngono dadi gede enak. Disalami templek dicucuk pidato disohibul fadilah. Orang lakoni tenan repot. Wae sirang wolu muantuk ora wong takdim malah bingung. Terus kula kan enak cilik wae ngantuk yo turu. Terus malah penak. Kula mboten ate itu kok dadi gede repot. Wis kula berdoa ya Allah supaya bertani dengan bisa. Maksud gini, ora usah ngatur pangeran nanti jadi nopo. Nah, ini Imam Ghazali ada cerita tentang dunia tasawuf ini. Dia banyak cerita-cerita guyonannya ulama-ulama tasawuf. Jadi ketika seseorang itu kepengen kaya raya itu tirakat. Megang apa saja itu jadi emas, kesampaian. Nyekel barang tirakat suwi, nyekel waktu jadi emas. Wah kasih tirakat, mulai nyekel sokok jadi emas. Kurang gede, mencoba dicekel jadi nopo. Warang nyekel emas kabeh kuat, seliling bojone iki, ape kelon. Bojone dicekel jadi nopo. Adekne letu, nyekel sego jadi. Nyekel mobil jadi. Pusing kan, kesel dan keselan nyekel. Ape kelon bojone jadi emas, nyekel gelap sego jadi. Gusti tirakat pulau sing wingi dungo jadi empat pulau batal. Pulau dungo sing paling mujarab tanggih yang biasa-biasa saja. Jadi sebenarnya dibatalkan. Ternyata baik yang biasa. Hanya baiknya sego ya fungsinya jadi sego. Baiknya air ya fungsinya jadi. Jangan kita pakai versi kita kabeh dadi empat kok penak malah lorong kabeh teman.
Dari kalau pengen ngaji ke pokok di rugen jadi malah akan dimlepuin. Ya kebet. Dia terus ada ini guyonannya, tapi itu jadi pelajaran. Andai kan dunia itu mengikuti versi kita, malah tatanan jadi hancur semua. Nah, di Quran wonten ayat walawit tabal haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardi wa man fi. Andai kan kebenaran itu anut selera mereka, tentu dunia ini akan hancur. Misalnya kabeh jadi presiden, dituruti pangeran, ya malah dunia kan. Kabeh ben dadi kiai gede. Lho ukuran kiai gede sing ngurungokno akeh, pas mlepuk sing ngurungokno akeh. Kabeh dadi kiai ora ono sing mlepuk. Ya ora ono sing kena dipidato. Ya sudah, terus ben dadi kiai, sing dadi pendengar. Sing uripe ra jelas ben tetep ra jelas, sing jelas pokoke pangeran nembarno. Paham ya? Jadi iman-iman ini jangan kamu rusak, karena kita punya versi sendiri. Sekali itu kamu rusak, kowe harus jalani itu. Mulanya ciri utama iman itu pokoknya kabeh kersane pangeran, pokoknya nek iso anut syariat pangeran nak mboten roh muni wae udah kok. Ampun nanti nganti kulo. Ampun ruwet. Apalagi masalah demokrasi, masalah tatanan negara. Pokoknya sampean percaya mawon mbek pangeran. Zaman negara otoriter sing sugih sing melarat jumlah. Zaman negara demokrasi sugih sing melarat tetep melarat. Dunia tetep ngeten iki ilayomil. Memang pengetahuan manusia akan bilang bahwa sistem demokrasi saat ini lebih apik timbang sistem otoriter. Tapi siapa yang bilang kebebasan itu ya otoriter, menteror. Kebebasan itu bagian dari apa teh? Misalnya soleh, Mustafa wong soleh, Ruben wong soleh. Sono wong bebas atau anjek kabehan tok ning arep pedekne yo itu teror. Teror bagi dia. Kebebasan orang lain itu juga teror bagi dia. Makanya di Inggris itu pernah ada cerita ketika orang pengagum demokrasi itu sono tonggone ngerek BH celana dalam ning arep omah. Ketika diloroi itu hak saya, ini rumah saya, tak kerek-kerek deh. Itu artinya apa? Kebebasan itu bagi orang lain adalah kata siapa? Tidak ada di dunia ini kebebasan. Kebebasan orang lain bagi kita mungkin musibah. Ini penting kolaborasi. Jadi memang sistem demokratisasi lebih apik dalam sistem otoriter. Tapi sama saja dalam asal pikir dunia. Mereka di Nabi nanti disebutkan Sayyidah Aisyah. Wong wedok itu nak ana wong lanang. Iku kudu wajahe ditutup, kudu ndek. Sak ngono sing liwat itu Abdul bin Umi Maktum wong iku tok. Aisyah tetap ning jero teras, tetap di teras sama Maimunah. Sama Bu. Ana Abdul bin Umi Maktum. Baru tok. Kanjeng Nabi mlebu bareng lha wong e utor ora. Jadi kula ora perlu istijab, ora perlu nganggo napa? Nggih istijab perkara piyambak. Iya, tapi tetap kowe delok dekne. Nek jare rugen nek ana nganggo cadaran jare syariat curang. Kene ora oleh delok dekne, dekne delok kene. Utek elek wong syariat. Jare syariat curang jare kok wong wedoke delok kene. Kene ra iso napa? Cara berpikir yo diwalik ngene. Kena orang ayu kepikiran daripada kepikiran atau enggak atau nabi kepikiran nggak ngerti malah nyiksa nopo mati itu begitu. Jadi logika itu bisa dibalik-balik. Nak nuruti karepe sinten menu tapi nak nuruti kersane Allah gitu. Itu terus jadi penting kula aturaken mergi kula belajar fikih kuwi kata memang logika berbalikan itu memang kata. Jadi nak nuruti asumsi manusia itu ya kata-kata. Mengenai kalau bolak-balik kita tentang monggo cara Islam kita itu ada riwayat yang musalsalah, ada riwayat ini. Mau mengambil logika manusia rusak. Jadi kalau bolak-balik nonton, manusia itu kudu sujud, bon sujud itu kudu nambah lemah. Buat kita sujud, kados kita sujud. Ini wonten mawon sahabat Nabi sing akhire dadi wong munafik. Dene barang sujud ku kangelan mek lemah dibetok ditambelakno sing apa? Kapani didalik. Ngene wis cukup sing penting eling-eling lah kita kok lemah balik ing apa?
Niku mbek pangeran patu dia ala kuwi terus dicap mati murtad kok pangeran tersinggung. Maka kok di logika. Jadi ketika sahabat Nabi kabeh sujud itu ada seorang syekh sudah sepuh tetap ngadeg. Dia juga lemah ning isor ngene harus padha. Jadi zaman Nabi Sugeng itu juga sering dibantah, sering apa? Mulane kula sudah balik cerita Nabi tujuan kula zaman Nabi ke agama iki bantah-bantah. Mulane wonten tokoh kaya Abu Nawas itu penting. Jadi nggo sing bantah ternyata ora luwih cerdas. Nanti kula balik cerita Abu Nawas itu ora tau kalah. Terkenal pinter ora tau kalah. Dene kalah ambek tanggane sing ahli astronomi, kosmografi ahli Pak. Pokoke tanggane cerita nak bumi bulat-bulat. Kalau meyakin gue ora paham dadi ilmu falak kok gak paham. Diterangno kalah gak trimo dia kalah. Mergo selama ini dia gak tahu apa. Suatu saat tanggane sing ahli falak niku kemana. Mali yang melayune. Abu Nawas turun bedak no malik, melayu di ngetan. Abu Nawas melayu mulon, cobaan. Abu Nawas malingnya macam ngetan, gak mau bedak melayu. Kan bumi bulat bola, nanti ketemu di titik. Nanti ketemu di titik yang sama, seperti teori Anda. Wah, orang ngono. Kalau dia mau mangkel apa yang diterangno, bumi bulat. Bola dia gak paham, Abu Nawas yo. Aduh, sedekne bulan itu tikum, jebal itu tikum dipeme. Barang dipeme sing dhuwur kan otomatis garing sik. Barang garing sik diwalik tanggane di alif arep diceluk. Bal iki mau bertakum terus tak peme. Kok sing garing sing isor sing teorine piye? Profesor nyekak. Wah, ulama suwe dene ilmu detail gak tau menang. Suwe-suwe profesor itu gak roh. Kata wale. Jangan pikir detail gak tahu menang. Siapa cuma enak apa bertak? Kalau teorinya kan yang lama kena sinar matahari kan maksudnya garing sih. Lah pas yang dhuwur garing diwalik, profesor itu diceluk. Ki piye bertak peme? Kok garing sing isor? Kan ini ngandung apa? Unsur matahari di kawasan sini kenapa? Jadi saya pikir hubungan matahari dan bumi. Ternyata hubungannya sangat cerdas. Ya jadi itu. Memang kalau agama di logika harus apa? Wong pangeran mawon nate nyalano Nabi Dawud, bareng Nabi Dawud ngangge teori ini dhewe, pangeran seneng guyu. Jadi Nabi Dawud itu bojone ku 100, ijek raja. Uripe penuh kenikmatan. Walhasil Nabi Dawud itu suatu saat dites pangeran ana walang mas, ya walang belalang. Niku dibedak akhirnya. Padahal pagere Nabi Dawud saking emas. Pintu gerbangnya saking emas. Walang cilik mau tak driji emas dibedak. Dinya dengan raja Dawud waktu itu raja. Istana emas ana walang cilik emas dibedak. Jawab tak putih, cinten to Gusti sing saged warak saking rahmate jenengan. Iku kira bisono. Wa ma yasba'u min rahmatika, cinten sing saged warak saking rahmate jenengan. Iki tak warai zaman nak seneng mangan, seneng tomak tawari ilmu cinten sing saged warak saking rahmate. Jadi misalnya bar mangan rong bulan entar apel nopo? Entar. Lho ora kacang kudu dipangan. Iku teorine cinten to Gusti sing saged warak saking rahmate. Jadi rakut itu ya orang ilmu. Luar biasa daripada rasa ilmu malah rusuh. Mulanya Nabi Dawud ini di bojo 90. Ana bojone pengawal kita dene seneng iso dulu. Tapi dirabi bojone wong ora dirabi, dene kadung delengno kancane. Tapi jenengan di bojo 90 ya ora ana sing kaya iku kok bener-bener bantah. Tapi mun gadah 90 jenisnya mun macam-macam iya tapi ora ana sing kaya iku. Ya marine delengno pangeran ada 2 malaikat yang tahu-tahu sampai ke istana Nabi Dawud. Ketika depan beliau Nabi Dawud kaget karena normalnya tamu itu proses karena dia seorang raja. Fafaji aminhum qalu la taqaf. Wes rasa gue kaget. Pokoknya saya ini 2 orang yang sengketa. Pokoknya jenengan putusno sing bener yo dari Nabi Dawud. Dulur kula niki diwedhus 90 sono. Kula disitok dijaluk cara dengan sepundi.
Oh Nabi Dawud mencak-mencak. Oh dolim mau ngeruakus di sana pulau songo kepengen sing sitok. Tenang dolim tenan, yo jelas dolim. Mempun nak nonton balik malaikat. Bareng balik Nabi Dawud itu kurang aku. Iku ora aku. Ale dados asbab nuzul napa inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una na'jah wa li na'jatu wahida. Faqala aqbilniha wa azani fil khitab. Qala la qawla maka bisu'ali na'jatika ila ni'ah. Nabi Dawud sadar. Iku ora gak masalah wedhus, ya masalah babon. Nabi Dawud sadar. Wih, cek aku sih. Tapi itu tadi sinten sing saged warek sange rahmatin. Nek perkara karena kalau cerita bolak-balik tentang mriki, logika itu bisa dibolak-balik. Ini wow, Abu Nawas hujan terus melari, dinyak kancane. Abu Nawas, hujan itu rahmat. Kalau kamu lari dari hujan berarti lari dari rahmat. Ya Abu Nawas, tadi bang tidak rahmat. Ya sama-sama masuk akal, melayu ke rahmat yo elek, tidak rahmat. Tunggu. Itu yang kudanan, ya sudah begitu. Lah umpama agama itu anut versi-versi kayak gitu sudah ada selesai, tidak ada selesai. Paham? Menurut tersakan. Wa idza qara'tal Qur'an, fa idza qara'tal Qur'an, fa idza qara'ta mengkonalikane arep maca sira Al-Qur'an ing Qur'an, arep tarbe sing arep maca sira kira akaru ing maca Qur'an. Fata'id mongko jaluk bau rasa sira billahi lan Allah. Kowe jawab bau rasa minas syaitonir rajim sanging setan sing tertutup. Aku a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Inna ta temne setan iku lae ora iku lalu kedue setan konsultan apa kekuasaan. Tasal tutun tegese kekuasaan alal ladina amanu ing atase wong sing iman. Wa ala rabbihim lan ing atase pangerane alladina amanu ya tawakkaluna apa tawakal sapa ladina. Inna maju tonu kang sine te kekuasaan setan wa ala ladina ing atase wong akeh ya tawallau nang kang ngangkat kekasih sapa ladina kuwi setan kita ati lan to'at setan. Waladina ro akeh kang te ladina bi iklan Allah ai billahi keseklan wong musyriku naiku padha nglakoni syirik sapa alladina. Ini sing terkait setan kula terangno. Setan itu gak mungkin godho tiyang utawa mengalahkan imane tiyang sing tawakal teng Allah Subhanahu wa taala. Iku ora ada cerita kata tentang setan. Di suatu saat ini cerita tentang Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Pokoknya banyak di kitab-kitab itu kata. Ada seorang sufi itu punya wiridan. Sing wiridan itu gak ada setan mati kutu. Setan mati nomor. Bareng Pak Kiai ini baru wiridan tinggal ini gitu gerbang masjid. Terus setannya ini Pak Kiai. Jenengan kenal kula, ya aku kenal, kowe setan. Nggih. Jan kiai ini kiai muka sapa kiai mari. Lah ana apa kowe metu ya? Niku Pak Kiai. Jenengan badhe wiridan. Kula ngakoni, kula kalah. Soale lewat wiridan ini jenengan kula kalah. Kula berjanji ra bakal godho jenengan. Syaratnya kita, wiridan jenengan aja ulangno tiyang. Nah, selagi jenengan tidak mengajarkan itu ke orang lain, pasti saya bisa godho jenengan. Tapi nek jenengan janji ora bakal mulang, iku boten kula godho. Kayaknya sempat pikir, wah penak gitu, dijamin gak digodho apa? Setan. Sempat aku muni yo. Tapi aku nak muni yo, berarti anut apa? Setan. Wah, gak, anut kowe anut setan. Gak itu. Wallahi demi pengetan, ajaranku wis tak ajarno sapa wae. Terus dari setan. Kurang ajar gak gitu. Jadi setan itu nak ngajar ku menjebak. Terus wonten malih cerita tentang kitab Durratun Nasihin. Kitab Durratun Nasihin termasuk meyakini dosa terbesar itu ngeklaim mabuk. Jadi tentang kitab niku bodoni ora nak bodoni sing aran kitab iku sing bodoni boten kula. Jelas niku wonten tentang Durratun Nasihin. Karena kitab ini memang sebagian kiai itu ya yakin, sebagian boten. Nah kula itu paruh. Kadang yakin, kadang boten. Iku wonten sini kiai versi soal biasanya kiai contoh kiai dulu kon kalau kiai itu mana beron kiai kok terakhir selingkuh kau kiai nopo, kau kiai jatuh di sini kau kiai nopo, tuh jadi kau orang ini kiai versi soal dia murid sudah terkan Siti Nalpan sudah buat tenan buat akhir udah mana buat orang dia bilang mau jelas-jelas itu mestinya. Kalau ngerti ngaji jelas-jelas apa?
Ibarat saking mandine wirigane iki berdesa iso berkabeh. Walhasil suwetan sing piye bodho ra kasil. Akhire ketuane setan turun tangan ya iblis. Jadi orang anak buah tapi profesore nopo setan. Iblis turun. Pinter iblis. Berdesa misalnya potone Senin Kamis, disaingi foto bedino. Nanti ini tak cuti rong jam disaingi telung. Wah gak tau menang. Berdesa saya mikir. Selawati aku nyai santri tak munajat, ora tau di santri sing ibadah ngalama aku. Wah aku ibadah kowe gak tau menang ambek kowe. Resepnya apa? Mboten yai kula izin. Ora iki penting iki, ben aku ibadahku tambah semangat. Mboten yai kula izin. Ora terangno kok. Cerita. Niku yai kula niku. Angger badhe laran salat, napa laran tahajud, kok eling dosa kula. Niku terus tahajud malih. Mungkin anggar badhe poso, kok badhe muka eling dosa kula terus boten didol. Malah ibadah kula boten nate kendor karena eling dosa. Lah maksudnya iki, gara ulang ben tambah semangat terus kudu tahu dosa. Ya nyuwun sewu nggih ya. Mulai terjebak. Dosa apa? Selingkuh ya. Ojo gedenen selingkuh. Nggih mateni ya. Wah ora mateni kegeden dosa. Ngeflek ya itu sedengar terus nek perjanjiane apa ngeflek apa nyabu sampe dhisik anggar toko mabuk iki yo wis wong wedok akhire perjanjian ngeflek barang wis ngeflek gak sadar zinani sing jaga wong wedok sing lanang teko dipateh akhire sempurna siji dosa ngeflek loro dosa merkosa telu dosa napa mati. Sebab itu banyak ulama mengatakan kan sebagian ulama itu bikin klasemen dosa kan siji sirik, nomor loro mateni, nomor telu zina. Mabuk nomor guri-guri. Itu banyak ulama yang menentang keliru kalau mabuk nomor guri-guri. Sebagian dosa itu sebabnya mabuk. Ya berdasarkan cerita tadi, ada seorang kiai yang sudah anti zina, anti bunuh, gara-gara mabuk, akhirnya tiga-tiganya dilakukan. Lalu pinter setan. Jadi oleh godong sampai ngotot, direwangi gue poso, di bertahun-tahun dia sabar. Kiai ini bodoh sama orang gede ini orang santri luwes soleh, kiai ini roya terlambat. Ternyata nih gue iblis. Mulai itu secara tahu lama, kena dikudu iblis itu pastikan bilang tidak. Mulai pas Nabi Idris nih gue jahit, ini cerita, nanti bener nih buat tentang kita berlutut ini, tapi ini bener. Maksudnya ini hadis sokai, iblis itu, sinten Nabi Idris itu jahit, anggar jome, nopo benangi dimasuk pateng jarum. Subhanallah. Engkau nak hasil masuk muni alhamdulillah. Sanggung namanya Nabi. Sepatu subhanallah, alhamdulillah, subhanallah. Setan mana? Perkara jahit itu amen wiridan. Uang kok soleh ngono. Wiridan apa soleh itu pas jahit apa? Parah nih setan. Lah yo terus pangeran mbok puji yo sundul langit. Tetep pangeran mestine ra hebat. Nah hebat tenan. Bumi lang-langit iso dilebokno nang golongane domo. Gue lagi hebat, mau puji-puji sumput. Nak terima ngene-ngene, bagus. Boleh gak hebat. Akhirnya Nabi Idris mantap. Dome diculek no iblis. Mulanya iblis itu menikmati tiktok, gue dari diculek. Diculek itu Nabi. Dari kata, apa takut itu sebenarnya? Dom bisa gede. Tetapi macam itu tenang. Mulanya iblis dajjal itu pripati hilang tiktok, itu dicubles itu. Nabi, kau mantap. Mereka takut. Jadi pangeran berpuji kaya apa tetap hebat tenan ora wis bumi sing putih iki dilebokno ning bolongane jauh. Nabi Idris pakakan bantah terus nopo dicup. Ana nak ngadepi setan iku ora pakakan dibantah. Sekali bilang tidak gitu kok. Ada kaya film Mairama rumpet. Tapi Mairama yo sedeng ora lama. Ana film Mairama iku wong soleh. Aku nak ning film biasa gendong wong wedok. Ya gampang diakali. Wong wedok ketemu, wong Mairama nurung. Ya enak to. Akhire posisine apa? Nurung. Iku yo telah iku. Jadi hukum kena diakali. Kena mek langsung kan haram, tapi nak nurung. Pasti. Mane gambarane wong soleh-soleh ning TV yang Sunan Kalijaga sing merano wali-wali gambarane nyekel pas nopo? Lalu turun, ini itu ayo mereka cembung. Akhirnya sering nopo.
Surga. Iku terus hukume piye? Iku wis ngoten iku nak gambaran dunya ngoten. Ora ono bare. Sampeyan wis menengah. Kok kita sebagai ulama wis ora melu. Paham itu. Jadi kalau cerita setan itu senengane godho wong sing iman. Tapi nak jenengan gak ada tawakal. Iku ora bakal dikuasai napa. Niku kuat cerita-cerita. Sing paling populer sing wonten teng kitab iki wae. Berarti soal yang paling populer sampai jadi legenda. Nah, orang kiai gagal dari kiai, kaya kiai nopo. Ini juga tenang juga betul. Tapi banyak nonton di kitab. Saya jamin itu ada di kitab cerita itu. Tapi biasanya cerita-cerita gitu di ahli hadis masalah. Jadi memang kelemahannya kitab-kitab begitu. Biasanya kitab-kitab kisah Israiliyah itu ahli hadis menentang. Tapi orang-orang tarikh enggak. Tapi kalau yang tadi Idris itu memang ada hadisnya. Wonten nopo. Terus yang ketiga, kalau ada cerita malah ini masalah setan. Ahmad bin Hanbal, kila itu ulama yang lain, yang jelas itu ya ulama. Ini benar kali ini, tidak di kitab Suratul Nasir. Itu ada seorang ulama besar sufi, kila itu Ahmad bin Hanbal. Beliau sehidup-hidupnya soleh, ulama besar. Pas bagi wafat, diken maca la ilaha illallah kalian putra-putranya ini gede-gede. Wah, putranya nangis-nangis. Bagaimana mungkin agar saya yang soleh, yang ulama, menolak, melafazkan nomor? La ilaha. Ya abi kulla ilaha illallah gede-gede. Menolak. Suatu saat, akhirnya ulama ini tidak jadi mati. Ditanya sama anaknya, ya abi, kenapa saat engkau saya talqin la ilaha illallah itu tidak mau? Ini cerita bersama dengan apa mati persiapan. Ini trik-trik ngadepi setan. Ini terakhir bodoh nanti mati kan? Itu jangan bisa dibodoh setan. Tidak, saya tidak menolak kamu melatih saya la ilaha illallah itu saya tidak dengar datang. Tapi saya itu haus sekali ngelakkan. Setan bawa minuman, aku kan mungkin. Tapi perjanjiannya aku kudu melakukan kemus. Terus aku gede-gede. Iku aku ora gede-gede di kue, tapi gede-gede di nopo. Semua kalau cerita-cerita itu memang itu. Sebab itu banyak ulama mengatakan orang kalau mau meninggal disuruh nalkin, dilatih Allah itu karena begitu. Saat itu dia banyak mengalami alam-alam gaib termasuk bersentuhan dengan alamin apa. Kulo juga pernah diceritani Kiai Jamal. Kiai Jamal itu kakaknya istrinya Kiai Jamal. Itu beliau cerita. Mbah-mbahnya itu juga ngalamin gitu. Jadi pas mau meninggal itu ya digoda-goda setan begitu, dirayu-rayu terus bilang tidak ketika ditalkin. Ternyata setelah jadi meninggal, ternyata itu gede-gede di setan. Ya untungnya kalau lama tidak sudah mati bareng, jadi terus cerita. Dan kalau sudah mati ya terus ceritanya. Tapi kalau insya Allah gak ngalamin. Berkata ilmu ini saya gitu, jadi setan kakuati, aku terus saya. Lalu sampai juga betul, tak kandani saya ini, maksudnya coba ini gunanya ulama panjang, ya itu sedia payung sebelum nopo. Jadi sampai harus setan nopo terus. Lu maksudnya gitu nggak? Lu gunanya ulama panjang ada nih, seterusnya terjadi. Lalu aku keliwat kan harus mati, kadang nopo. Jadi sampai tak kandani. Sebenarnya setan menang. Lah tapi sing repot kan setan duwe trik di luar yang ajarkan. Kuwi ora duwe solusine, lha iku perkara. Ono ilmu anyar sampean ilmunya itu ilmuku kuno. Lah iku sing repot. Disuka-suka piye ilmu anyar meneh. Oh, terus sahabat yo pinter-pinter. Sahabat bareng Kanjeng Nabi cerita rekadayane setan ruwet. Sahabat yo pinter. Ya Rasulullah, kok jenengan cerita janji setan terus. Wa mal qalasumin. Terus jalan keluar supaya lepas dari godaan setan itu piye? Wong setan mereka adane kata. Saya kan Nabi yo pinter. Ngene saktor top setan iki tetep pengira. Mulane ke balik setan ora pinter. Sing pinter nopo? Tetep kalah ambek pengira. Itu disebut innahu laisa lahu sultanun alal ladina amanu wa ala rabbihim. Setan tidak bisa nggodho ning gone wong sing pasrah tenan ning pengira. Termasuk ora percaya mbek akal. Orang percaya ambek ilmu, ora percaya ambek sapa wae kecuali ambek sinten pengen. Mergo ora percaya pangeran tersinggung. Menek sampeyan nabi pangeran tersinggung. Nabi lho, nabi ku pangeran tersinggung. Ini kalau mau tentang kitab Isya, sampean kalau enggak percaya lihat di kitab Rojak juz 4.
ketika Nabi Yusuf itu mau dijak main sama saudara-saudaranya, dulu-dulu kan dia niat elek bagi dicemplungno walhasil terus ketika putra-putrane pamit niki Yusuf badhe takjak dolan. Takjak napa? Dolan. Terus dari Nabi Yakub kan Nabi Yakub Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim bin Nabi. Nabi Yakub ngendikan engko nak dolan nang kowe asik dolan. Terus engko adik dipakan apa? Serigala. Nggih. Jangan-jangan nanti kalau main di gudang kamu asik main, wa akhafu ayyakula wibu wa antum anhu qaqid. Jangan-jangan pas kamu asik main, engko Yusuf dipangan apa? Tidak. Wa antum anhu qaqid lho kowe lali. Tenang. Bareng dijak dolan dulur-dulure, ora dipangan serigala tapi direkayasa dulure. Dicemplungno napa sumur. Niki ruwono. Bareng dicemplungno sumur. Ya udah deh kan, ini nyekel serigala, dia nyekel apa? Serigala, dipuntun. Terus bajunya Nabi Yusuf dilumuri darah wedhus. Nah dia sekarang serigalanya mati, dilumuri darah apa? Terus wajah wabaru nisai yang pun, kalau ya abana inna zahabna nastabiku watarot na Yusufa inda mata ina fa akalahu tiap wamaan tak mu'minilana walaupun kan tadi bapaknya itu khawatirnya dipangan nopo serigala. Padahal saya ini Nabi Yusuf hilangnya mergo dicemplungno nopo. Pak, niki Nabi Yusuf, ini kalau jak dolaran terus dipangan nopo serigala. Niki kelambine lumuran darah. Bareng dilirik Nabi Yakub, kelambine uga suwet. Dari Nabi Yakub lagi, cek pinter serigalanya, apa mangan kelambine dicoplok. Nabi Yakub, cek pinter serigalanya, apa mangan kelambine dicoplok. Mus meriang ya udah, roh aja bapak. Terus serigalanya dilakoni. Nabi kan itu omongan dewan, kenapa kamu makan anak saya? Apa betul kamu yang makan anak saya? Ya Allah, naudzubillah negalik dari serigala. Saya ini serigala, tetap tidak akan makan. Saya ini diharamkan Allah makan dagingnya para nabi. Bismillah roben tuh yang kalau tapi nabi buatan apa? Buatan apa? Wes, barang dia lagi di serigala selesai dan dia yakin nggak dimakan serigala, kemudian ini utuh. Setelah serigala dikonfirmasi juga tidak mah. Ketika dungoning pangeran juga, ini sing kula bicara. Orang nggak percaya Allah itu Allah tersinggung. Nabi Yakub itu nabi. Ketika dungo ya Allah, kenapa anak saya sampai ngalami ngoten? Padahal Yusuf itu kekasih. Jadi ini pangeran. 5, lam tu aman. Kenapa kamu nggak percaya sama saya? Tapi kamu khawatir dimakan Kenapa kamu nggak percaya sama penjagaan? Kamane sungguh gede lo khawatir. Kowe ora tahu percaya nek aku nglindungi nabi, nglindungi anak nabi. Kok nanti khawatir dipangan serigala, kok orang percaya perlindunganku. Akhirnya yang ini nangis tapi ya. Ternyata kesalahan dia justru karena khawatir. Wah, karena apa? Kekhawatiran. Orang dipaksa orang tentang sebab itu kanjeng Nabi Muhammad SAW ini mengajarkan, misalnya kita kalau pergi, misalnya ke sekolah, orang ngoten Jogja, apa sinten mawon lunga, iku disunatno maca ini astaudiuka ahli wa mali wa jami'i ma atoni tapi Gusti anak kula bojo kula titipno jenengan. Memang begitu. Ketika kanjeng Nabi marahi misalnya kula pergi kemana itu siapa saja yang pergi kan cuma Allahumma hawin alaina fis safar wa wil annal ardu buddah. Allahumma inni a'udzubika min fitnatis safar wa ka'abatil munqalab. Ya Allah, bojo kula, keluarga kula titipno jenengan. Saya berlindung pada jenengan, jangan sampai saya pulang dalam keadaan banyak musibah. Itu Nabi Muhammad mengajarkan gitu. Mereka trauma kalau Nabi Yakub justru karena kekhawatirannya pangeran terus. Begitu juga Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu kepengen dia anak gagah perkasa. Lah dekne iku rajane raja jin. Jadi Nabi Sulaiman memimpin kelompok napa? Jin-jin itu dendam dengan Nabi Sulaiman, perkara ini sering dikongkon, sering apa? Jadi setiap saat anak Sulaiman tak tepek, mereka bapaknya tukang ngomong. Bareng anaknya lahir, gue banteng. Ini nak rumah yang istana, ditekek apa?
Akhirnya Mbak Sulaiman mungkin mentang-mentang watai angin. Angin. Anakku ayunane ku ning mendung. Dadi ben setan jin ra iso napa? Ora iso menyentuh anakku. Mergo di rumah sing putih mendung. Mbak pengiran dibaro di rumah sing mendung. Barang mendung Mbak pengiran dicukup rokok muati pas ning kursi istanane sinten? Nabi sinten? Sulaiman. Iki disebut ning Quran walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursihi jadatan summa. Qala rabbi firli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Barang anak itu ceblono mati, Nabi Sulaiman protes. Ya Allah, kenapa mati? Lah iya, kowe iku nabi. Anak mbok kuwatir ditekek jinak di rumah. Mbok pasrahno mendung. Aku iku sapa? Mendunge ra iso ngrumat anak, mulane diceblok. Sing ngrumat anakmu aku ya. Sulaiman stop. Ampun. Jadi pangeran mulane kula lu wis pokoke sampean terserah kok mbek pangeran. Ora carane lah pokoke muni pasrah. Ya ora carane lah. Pokoke muni napa? Pasrah. Mulane tentu mari kita wis pokoke ambek pangeran alaikat tawakal terus kula pasrah. Ya ora mangane pasrah piye. Ora pokoke menamuni napa? Lho nek muni alhamdulillah rabbil nyerah. Ya ora ora mangane nyerah pokoke muni napa? Daripada rumah ning mendung diceblokno napa? Kuatir dipangan serigala mah dicemplungno ning Ini Allah. Nah, setan itu tidak akan bisa menguasai orang-orang sing pasrah ning Allah Subhanahu. Nah, contoh ora paham maknane pasrah mboten napa. Tapi aja sampai dibarengi ikhtiar. Niku rumono ya ampun sampai dibarengi napa? Sekali dibarengi ikhtiar, ya kaya kasus Nabi Sulaiman, Nabi Sinten ya. Pangeran wilingan ten. Tapi nggih ngoten niku kula maca kitab iki kathah banget ya, tapi yen iki manjen pangeran iki duwe seni. Kabeh sing dadi korban percontohan mesti para nabi. Terus ceritane niku kata. Terus siji salah Nabi Yakub niku ragu napa pesini. Kuwatir anake dipangan napa. Iku salah iku dobe. Siji ra percaya pangeran. Nomor loro itu curiga ke serigala. Jadi serigala tersinggung. Orang kalau mangan atau apa? Berhubung serigala dicurigai dimanfaatkan ya udah yang digawa apa? Serigala. Jadi kasusnya Nabi Yakub ada. Selain itu nak ceritanya tafsir Munir, sini karena Senawi Banten. Nabi Yakub nate nyembelih anak sapi pedet. Ini ngarepe boleh. Zaman itu dereng enten pekeh, nggak boleh nyembelih anak sapi yang masih menyusui di depan apa? Ibu. Barang anak sapi disembelih, boleh pun nangis. Ya Allah, Nabi Yakub ya kekasih jenengan, ke kaulane jenengan, kula ke kaulane jenengan. Nabi Yakub tidak merasakan lukanya seorang ibu pisah dengan anaknya. Ya Allah, Nabi Yakub jangan matikan sebelum mengalami keterpisahan dengan anak. Pengiran dicoba pisah sampai Nabi Yusuf mati ngono gegere. Lu gara-gara dongane sapa? Sapi. Wah ngadepi pengiran lu repot. Suarane sapi didengar semut gitu apa? Ora ada apa-apa. Orang enak ngadepi setan, tetep enak ngadepi apa? Lu mau tentu. Jadi ini menunjukkan bahwa semuanya rumah-rumah itu semuanya penting itu muni pasrah pengiran. Harus paham lah, mau ngandung kurang. Yang penting muni apa? Ada sampai nganggo ikhtiar, itu malah kadang salah. Kita ini kadang salah cara muamalah kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena kita tahu persis kersane Allah. Jadi sampai kok ngalami wong sufi Gusti kepengen sholat mau ndak kerja teng pasar wong ditombangan sapi. Kalau kepengen sholat tanpa kerja akhirnya di pasar dituduh nyolong, dipenjara. Akhirnya untuk orang suman. Gusti kejadiannya kok gini, kejadian ibadah tanpa kerja. Jadi ini penjara itu untuk orang suman. Wapor. Mulai saat ini Gusti kalau orang bakal ngajari jenengan pengirat terus wapor. Innahu laisa lahu sultanun 'alal ladzina amanu wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Innamal sultanu 'alal ladzina yatawallawnahu wal ladzina hum bihi musyrikun. Wa idza batalna lan nalikane genti sapa ingsun ayatan ing ayat, maka ana ayatin ing panggonane ayat sing liya. Oleh ku genti dinasiha kelawan nancah ning gone ayat. Wa in zali ghairiha lan nurono liyane ayat tak turono li maslahatil ibadi krana maslahate pira-pira kawula. Wa wallahu a'lamu bima yunzil. Wa wallahu ta'ala a'lamu wis pirsa bima kan perkara yunzil kang nurono sapa wa
Kalau mongko padha komentar sapa kufar ayo kufar dikese pro-pro kafir Nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh komentar innama anta muftar. Innama anta sing sira Muhammad kemuftar wong sing gawe-gawe. Kadha pun dikese wong sing akeh goro. Takulu ngucap sira Muhammad du ing Quran ini indika sanging sisi sira. Mak kowe Quran mbok arang kowe. Bal akbaru. Balik uti agi-agi kufar kulaya alamuna orang ngerti sopa kufar. Hakikotal Qur'an yang hakikotal Qur'an. Wafa idatan nafsi lan faedae rubah hukum. Atau merevisi hukum. Kul ngucapa sira Muhammad tahu maring kufar. Nazzalahu ruhul kudus. Nazzalahu ruhul Qur'an sopa ruhul kudus. Sopa ruhul kudus. Jibril itu Jibril. Mirrobi kata yang pengiran sirofil hakik lan hak. Muta'alikum binazzalah. Liu sabita supaya nukono sopo Jibril aladina amanu ngomong sing iman di iman bulan iman aladina amanu di bulan Quran wa udana hale dadi petunjuk wa bisyra lan berita gembira lil muslimin aku kaum sing Islam Al-Qur'an. Kan gue